4e journée en Israël, la nuit s'est bien passée, le lit est un petit peu mou donc faut pas trop se mettre sur les bords, sinon voilà ça pousse un peu vers le bas. Franchement ça va, il y avait des gens qui parlaient un peu dans le couloir hier soir mais après ça s'est calmé. La salle de bain, faut faire attention parce que il y a des poutres, donc voilà ça c'est des petits trucs pour la tête quand on est grand. Donc là on est au German Colony Guest House, donc c'est dans le quartier German Colony. C'est au nord-est de cette ville. Aujourd'hui on va aller à Akko, donc pareil c'est une ancienne ville, en plus on va aller dans la vieille cité quoi, donc vraiment le quartier le plus ancien de la ville, là où il y a plutôt des musulmans et des chrétiens, les juifs apparemment sont plutôt dans la ville nouvelle, mais il y a pas mal de choses anciennes à visiter, il y a beaucoup de vent, là, ce matin il y a du vent, voilà, donc je pense pas que ça va poser problème, mais il y a du vent. Et au niveau de la température, bon il fait un peu chaud mais ça va. Voilà. Ce que je voulais dire par rapport aux villes israéliennes qu'on a fait pour l'instant, donc Tel Aviv et Haïfa, c'est que j'ai trouvé que c'était des villes assez sûres quoi. Franchement, il n'y a pas beaucoup de jeunes qui traînent dans les rues, des choses comme ça, ou j'ai pas vu de problème de violence. Voilà, donc honnêtement, bon après à Tel Aviv il y a des endroits où c'est un petit peu plus sale, mais surtout vers le sud, hein, comme je l'ai expliqué. Je pense que le nord de Tel Aviv, le nord de Tel Aviv est plus commercial, donc forcément aussi un peu plus propre, voilà, pour les touristes et tout ça. Le sud un peu moins, mais et Jaffa aussi ça va, c'est quand même propre. Pour le port un peu moins, mais sinon c'est quand même propre. Voilà en gros pour la journée d'aujourd'hui, toujours content d'être en Israël. C'est cool franchement, pour l'instant au soleil tous les jours. Et voilà, c'est parti pour la visite d'Akko et après on va aller continuer notre voyage. Bon, je vous souhaite une bonne journée et moi je me prépare